Sadhâjâna orèng sè odi'. Maos Al-Qur'anna orèng sè odi'. Kabhâghusânna orèng sè odi' pas èosossaghi pahalana dâ' ka orèng sè sobung omor. Ka'ènto dâpa' tanpa kalabân ngorangè ghânjhârânna sè maos bân sè sadhâka. Dhâddhi panjhennengngan maos Yasin sareng tahlil ka'ènto tettep ghânjhârânna. Tettep ollè. Terros sè ahli kobhur ka'ènto tettep ollè, jhâ' ghellâ'. Dhâddhi ta' èbâghi. Dhâddhi bânnè bâbunan, jhâ' ghellâ'. Tarèng mon bâbunan, jhâ' ghellâ', kapan 10, jhâ' ghellâ', ollè ma' èbâng, man. Ka'ènto bhunten. Manabi ollè 10, ghi tettep ollè 10. Ka'ènto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Sè bâdhân kaulâ hormatè, èngghi ka'dinto bâgiyân ustad guru ngajhi, bân sè bâdhân kaulâ hormatè sadhâjâna tokoh masyarakat, sè bâdâ neng Dhisa Bocor Kulon, sè bâdhân kaulâ hormatè sadhâjâna pengurus DPC Bocor Kulon, bân ta' loppa jamaah Syarwah RT Segami sè bâdhân kaulâ hormatè. Pertama-tama, mari kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah yang telah memberikan rahmat, taufik, serta hidayahnya, sehingga kita pada malam ini bisa bermuwajahah, bisa bertatap muka dalam kondisi sehat walafiat. Amin, amin, Allahumma amin. Kedua kalinya, shalawat beserta salam tetap tercurah limpahkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita dari alam jahiliyah menuju alam yang terang benderang. Jamaah Syarwah RT Segami, nèka mangkèn bâgiyân dakwah, nèka terjun ka masyarakat ollè amanah dâri pengurus NU sè pon terkoordinir dalam satu organisasi, èngghi ka'dinto JBSIS, Jaringan Pengelola Zakat, Infak, dan Sedekah, sè ampon terlaksana, insyaallah, antara 6 bulân, 5 bulân, 6 bulân, kurang lebih 5 bulân, 6 bulân, sehingga bâdâ program sè nyama'aghi program pendidikan, dan è dâlem program ka'dinto sala sèttongnga èngghi ka'dinto terjun ke Syarwah. Kaangghuy napa? Kaangghuy penguatan keaswajaan. Makowat lè ta' èlang kaangghuy ajaran-ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Karena tujuan sè pertama ka'dinto. Bâdâna koin èngghi ka'dinto NU sè bâdâ neng Probolinggo otabâ neng Bocor Kulon nèka setidaknya punya nama besar bahwasanya kita di bawah naungan Nahdlatul Ulama nèka. Dhâddhi tojjhuwânna, insyaallah ta' kèra abit, sakejjhâ' mènta bâkto 10 mennit. Sè pon laksana'aghi èngghi ka'dinto ampon insyaallah sangang kalèn mangkèn. Sangang kalèn mangkèn dâri RT 7 sampè' 28, insyaallah moghâ-moghâ merata. Ghi mangkèn bâdâ bâgiyânna kanto neng Blok Eccem, karena èbâgi lèma'. Blok Kolor, Taman, Kerajaan, Pasar, sareng Blok Eccem. Kan bâdâ lèma' kanto dusunna. Nèka bân bulân èbâgi tong-sèttong. Dhâddhi ghântèyan. Bâdâ muslimatan, neng kanto kan muslimin. Kanto. Dhâddhi, ghulâ sebagai pembawa acara, pertama, ta' loppa kaangghuy negassaghi obângnga panjhennengngan sadhâjâ sè neng compo'na bâdâ komplong koin ka'dinto èkalola sareng pengurus dhâddhi lèma program. Sè pertama neng pendidikan, pendidikan neng dâlemma kanto, èngghi kanto sala sèttongnga turba neng Sarwah dalam penguatan keaswajaan, sè du kalèna tunjangan ke guru madin, Sè tello kalèna èngghi ka'dinto, anu ghi, kaangghuy peralatan-peralatan neng Madin. Kaangghuy biaya sè konè' bânnya' tekka' ca'-oca'an 50 otabâ 25 èbu, insyaallah JBC makalowaraghi kaangghuy napa proses pendidikan Al-Qur'an otabâ kètab, bhâsa neng ghuru Madin. Sè du kalèna èngghi ka'dinto program du'afa sareng ana' yatim. Program du'afa ana' yatim ampon ajhâlân molaè pertama, ghi. Èngghi ka'dinto sè pertama per dusun kassa' dua du'afa bân bulân. Ana' yatim jhughân duwâ'ân, karna ghi' dana minim. Ghi' sakonè', moghâ-moghâ ta' bulân ka bulân, taon ka taon tamba bânnya'. Nèka, du'afa sareng ana' yatim. Sè katello' èngghi ka'dinto kifayah. Kifayah, tunjangan tasyarruf, ghi. Kaangghuy kifayah èngghi ka'dinto lèma dus Aqua sareng tellor sèkrak. Nèka. Dhâddhi mon bâdâ kifayah, kapaten nyo'on sampayaghi. Dhâddhi tako' mè' loppa bâgiyân pengurus otabâ ta' mèreng. Dhâddhi sampayaghi, ta' ponapa. Neng ghulâ, neng RT 25 sebagai pengurus, Dhi' Rojul nèka èngghi jhughân pemuda-pemudina. Nèka, sampayaghi ta' ponapa. Dhâddhi bâdâ tindak lanjut dhâri sadhâjâna pengurus JPSIS. Sè kaempa' èngghi ka'dinto tanggap bencana. Kaangghuy persiapan tanggap bencana, ghi moghâ-moghâ neng Dhisa Bucon nè dhâr sobhungnga, dhâr jhâuwaghi dhâri bencana. Mon sè ribân sè pon ampon èsombhângaghi, èngghi ka'dinto neng Blimbing sè longsor, dhâddhi JPSIS perwakilan dhâri dhisa nyombhâng jhughân kaangghuy ribârin sè neng Blimbing longsor kassa'. Bân sè terakhir, èngghi ka'dinto penguatan keaswajan, operasional la. Bânnè sangona ca-kanca, bânnè operasional kaangghuy pengetikan kassa', kaangghuy biaya tekap, kaangghuy ènoman-ènoman ca-kanca ketika tekap. Mon ribârin tekap ollèna 6.292.000 sè bulân dhi' buru, tekap kalèma' pon. Dâtengnga nèka insyaallah minggu nèka tekap kaennem. Moghâ-moghâ dhâr tamba bânnya'. Sopajâ napa? Insyaallah dengan bâdâna JPSIS nèka bahwasanya benar-benar melaksanakan amanah yang diemban sè pon èsabâ' neng dânan panjhennengngan, koin kassa' merupakan amanah dâ' ka ca-kanca pengurus yang benar-benar akan disalurkan dâ' ka sadhâjâna warga, otamana Bucor Kulon. Ta' makamma ten dana nèka. Dhâddhi dhâri warga Bucor Kulon èbâghi ka rèng Bucor kèya. Ta' pas bâghi ka MWC bhunten, ta' èbâghi ka Ansor enten. Dhâddhi murni dhâri warga Bucor bâghi ka rèng Bucor kèya. Nèka, bâghi ka rèng Bucor, bânnè sèra, ta' osa pas sabâ' ka Kraksan, sabâ' setorraghi ka Kraksan, bhunten. Dhâddhi koin sè neng po'-compo' kassa' makkè molaè tangghâl 1 mangkèn penarikan ampon, ghi. Sampè' tangghâl 3, 3 arè proses penarikan. Dhâddhi tangghâl 4 arè Minggu, molaè 7 reng-bhâreng sareng sakanca'an neng sekretariat kassa' neng Blok Krajan, ta' kalèro neng Blok Krajan sekretariat. Dhâddhi èbitong. Sobung polè kaangghuy warga Bucor. Manabi bânnya', mangkèn saompamana bulân dâteng 10 juta, tettep kassa' mè' pola bisa nambâ du'afa lèma'an, ana' yatim lèma'an. Otabâ dhâggi' èsabâ' neng kifayah nambâ polè saompamana dhâggi' 10 kardus Aqua. Kan bisa kassa', tergantung, karena dana ghi' minim, ghi' ollè 6 juta èbâghi lèma' kassa'. Dhâddhi èpersentase lèma', 6 juta nèka èbâghi lèma'. Dhâddhi kassa' kalau ollè 1 juta 200-an ghun setiap program. Nèka. Kaangghuy kifayah. Nga' dhi' buru nèka min, sè bulân sè dhi' buru, karena rèng sobung omor 3 arè nèka pas rèng kabellu. Selama 3 arè rèng kabellu, dhâri Blok Pasar, Krajan, kassa', Pakantong, pas ètong bellu'an, min, pas kassa'. Mon ghân tello' sèketan, mon pas tello' sèketan, ghi, kassa'. Dhâri 1.200.000 èbâghi bellu'. Kan mon min kadâ'. Dhâddhi ngènjhâmaghi ka dana sè neng pendidikan. Dhâddhi berkesinambungan. Moghâ-moghâ bâdâna JPSIS nèka membantu kemaslahatan kaangghuy umat napa-napa. Kor-sokor taon ka taon, ghulâ sampè' mèreng bâdâ sala sèttong organisasi sampè' kifayah nèka dipenuhi semuanya. Baik itu pèrèngnga, gellassa, sound system-ma, terpalla. Nèka bâdâ sèttong, kassa'. Nèka terro pangterro nga' nèka. Dhâddhi sampè' atto kifayah, naudzubillah. Terparèng lanjhâng omor lagi. Sama sala sèttong RT sè bâdâ sè kifayah. Dhâri JP pas bisa meri'in semua kebutuhan kifayah kan alhamdulillah. Sound system, sama sound system sè pangkon. Enga' pèrèng sè krat. Enga' ghellâs sè krat. Kan ta' sa-posang tuan rumah. Ta' posang-posang nyarè perlengkapan kaangghuy persiapan tahlil dan sebagainya. Bân polè bâdâ tasarrufan. Moghâ-moghâ èkelola bi' bagian pengurus koin nèka, moghâ-moghâ terpaling bermanfaat, utama dâ' warga NU. Nyo'on dhukungnga. Manabi bâdâ sè ta' kita kebagian koin, ngèrèng, mon mènta kassa' bisa ka compo', bisa ka Dek Rojul ngèrèng. Dhâddhi, napa, sopajâ merata. Nèka sè tersebar ghi' 400-an, ghi'. 450-an sè tersebar. Nèka, komplo nèka kan dari penduduk 3.000 kan, toh, ghi? Kan 3.000. Nèka sè tersebar ghi' 450-an. Dhâddhi ghi' 30 persenna. Nè mon sampè' 3.000, angghep pon 3.000 per omplong, kasar 3.000 per omplong, kalèyaghi pon. 3.000 kassa' ma'-semma' nèka 9 juta pon. Nè per omplong 3.000, saoman per omplong, saomanna 10. Ca'èratan sè dhi' buru 400 nèka, insyaallah 10.000 per omplong sabulân dhi' buru nèka bulân Maret. Dhâddhi, nyo'ona dhukungnga sadhâjâna, utama jamaah Sarwah nèka, insyaallah sapa onèng dhâggi' nonton Sarwah maso' pendidikan. Moghâ-moghâ bâdâ sombhângan masalah terpal napa kassa' mongusahakan ca-kanca. Lè' ta' sang-posang. Cokop saka'dinto, salanjutnya kaulâ pasra'aghi sareng Ustadz Marwi kaangghuy untuk dakwah ke-NU-an sakonnè' ghun 10 mennit. Kurang lebbina nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yaumina hadza ila yaumin nahdah, wa ba'du. Hadratal muhtaramin sadhâjâna, para tokoh masyarakat bân para ustad pangaseppo, khususnya jamaah Sarwa. Alhamdulillah, neng malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa aghi-pangghi dâlem rangka acara Sarwa ka'dinto. Bâdâ kasempatan kaangghuy saling berbagi èlmo ka'dinto. Sadhâjâna berkat hidayah bân inayana Ghustè Allah semata. Shalawat tor salam malar moghâ tettep terlimpah cura'aghina dâ' ka haribâ'na Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'imma bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi bhârâng sè hak tor bhârâng sè batil. Hadirin para jamaah Sarwa sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi ta' langkong dhân kaulâ nyo'on bâkto sakejjhâ' bhâi. Kèto pon tako' nasè' karè kowaè kaulâ abâgâ kèto. Sèston kèto mendadak dhân kaulâ anu, nyondhâng kèto. Kalerressan malem samangkèn kèto napa nyaman pon teppa' ka malem Juma'at dhân kaulâ. Sarwa kèto sèttong tradisi pon. Dâri leluhur jâ pon. Kaangghuy napa? Tantona kaangghuy rèm-kèrèm dâ' ka ahli kobhur. Soalla ahli kobhur kèto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal mayyitu illa kal wariqil muwawwis." Dhâddhi mayyit sè bâdâ neng kobhur kèto kadhi orèng sè tasellem bâdâ neng tasè'. Ghi ghun bâ'-abâ'ân kèto ta' katèla' jân ghellâ'. Dhâddhi bhuto bhântowan. Kadhi ponapa bhântona? Ghi pahala dâri sè odi', kadhi pahalana sadhâka jân ghellâ'. Kadhi maos Yasin, bhâreng tahlil. Napa kèto dâpa' jân ghellâ'? Jâ' nèka bhârâng gaib. Kèyakinan jâ' kèto dâpa'. Karna bâdâ sèttong dhâbu. Napa ca'èpon? Sadhâkana orèng sè odi'. Maos Al-Qur'anna orèng sè odi'. Kabhâghusânna orèng sè odi', pas èhususaghi pahalana dâ' ka orèng sè sobung omor. Ka'ènto dâpa' tanpa kalabân ngorangè ghânjhârânna sè maos bân sè sadhâka. Dhâddhi panjhennengngan maos Yasin sareng tahlil ka'ènto tettep ghânjhârânna, tettep ollè. Terros sè ahli kobhur ka'ènto tettep ollè. Dhâddhi ta' èbâghi. Dhâddhi bânnè bâbunan. Tarèng mon bâbunan jân ghellâ' kapan 10 jân ghellâ' lèma èbâng, man. Ka'ènto bhunten. Manabi ollè 10, ghi tettep ollè 10. Ka'ènto. Napa sè bâdâ sèttong dhâbu, jân ghellâ'. Ulama kènto bân malem Juma'at aziarah dâ' ka kobhur. Nalèkana dâpa' bâkto malem pokol 3 kènto, ulama kènto tatèdung. Kènto dâlem kètab kènto jârèya. Dâlem kètab Ushuliyah. Dhâddhi, ulama Tsabitul Bannani kènto acarèta. Jârèya bân malem Juma'at aziarah kobhur, jân. Nalèkana dâpa' jam 3, jân, ghellâ' katondhu, pas tatèdung, jân. La dâlem tèdung kènto mèmpè. Mèmpèna ka'ènto jâ' iyâ anna jami'a ahlil qubur kharaju min quburihim. Sadhâjâna ahli kobhur kènto kalowar mon bân malem Juma'at. Kaangghuy napa jân ghellâ'? Kaangghuy pesta. Dhâddhi narèma dhâ'ârân sadhâjâ. Dhâddhi ngangghuy kalambhi bhâghus jân ghellâ', narèma dhâ'ârân saè jân ghellâ'. Lah, neng dâlem mèmpè kènto bâdâ sèttong ahli kobhur jân ghellâ' sè kalambhina ambung jân ghellâ'. Kalambhina ambung jân ghellâ'. Mowana, napa nyamana pon? Ghi' ambung kèna pon jân ghellâ'. Kènto ta' ollè dhâ'ârân, ètanya'aghi kènto sareng syekh kènto, sareng ulama kènto. Arapa bâ'na ma' ta' padâ bi' sè laèn? Iyâ. Jâ' iyâ ahli kobhur, ana' potona engko' jân ghellâ', ron-toron engko' rèya. Ta' pernah jân ghellâ'. Mon malem Juma'at, mon Kemmis abâ-rebbâ. Dhâddhi sedekah kènto bânnè amal orèng buta, bhunten. Kènto murni ajhârânna Rasulullah. Cuman sedekana jân ghellâ'. Sedekah manabi jhâman Rasulullah sedekah. Mon nyama rèng kajâ kan bâ-rebbâ jân ghellâ'. Dhâddhi meddhâi nasè' bherri'i tellor jân ghellâ'. Pas èaterraghi ka tatangghâ. Kènto kan sedekah jân ghellâ'. Nah, kor aterraghi jân ghellâ'. Dhâddhi, ta' pa-napa duwâi dhiri' jân ghellâ'. Duwâi dhiri', kor nasè' bâgi ka tatangghâna. Sè sossa tako' èduwâi dhiri' jân ghellâ', èdhâ'âr dhiri'. La nèka. Dhâddhi sedekah kènto, dhâddhi nasè' sedekahaghi ka tatangghâna kènto. La nèka sedekah nèka sè dâpa' jân ghellâ'. Dhâddhi, saka'ènto. Dhâddhi carèta masalah bâ-rebbâ kadhi sarwa ka'ènto. Lakar bhunten napa nyamana pon. Bânnè ajhârân-ajhârân sè sobung anona, rujukna. Kènto murni dâri Rasulullah kènto. Dhâddhi, tako' mè' bâdâ orèng abid'ahaghi, jân ghellâ', bhunten. La nèka ghunana jân ghellâ', napa nyamana pon. Bâdâna sarwa jân ghellâ'. Saka'ènto. Dhâddhi, dân kaulâ bâli polè jân ghellâ'. Intina, dhukungnga panjhennengngan jân ghellâ'. Ghi dân kaulâ warga Nahdliyin jhughân, cuman dân kaulâ ètonjhu' jân ghellâ'. Kaangghuy tim dakwah kènto. Kaangghuy neng sarwa kènto. Sè penting jân ghellâ' pertemuan kènto bâdâ hikmah. Tekka' ghun sakonè' sè penting maso'. Bâdâ ollèna, kan saka'ènto. Bâdâ ollèna. "Khudzil hikmata walau min duburil kalbi," jân ghellâ'. Kala'a hikmah rèya meskipun kalowar dâri buri'na patè', jân ghellâ'. Dhâddhi mon can rèng ka'ènto kalowar dâri buri'na ajâm, bungkol, potè, kala', jân ghellâ'. Ontal kassa', jân ghellâ', jhâmo. Tapè mon konèng kalowar dâri buri'na artis, manja kala', jân ghellâ'. Ghi nèka. Dhâddhi ajâm bi' orèng nèka bhidhâna, jân ghellâ'. Nèka arghâna ajâm, tapè tellor sè kalowar, jân ghellâ'. Ghi tellor jhughân sè neng orèng, ghun pas ghânèka, jân ghellâ'. Ta' kennèng ka jhâmo, jân ghellâ'. Èngghi. Dhâddhi cokop saka'ènto. Saporana manabi bâdâ bu-dhâbu, jân ghellâ', sè korang saè dâ' ka pangghâlina panjhennengngan, jân ghellâ'. Dân kaulâ napa pon nyamana, karna manusia biyasa, jân ghellâ'. Dhâddhi kamampowanna dân kaulâ saka'ènto. Sadhâjâna manabi kabhendherrân ka'ènto sadhâjâna dâri Ghustè Allah, bân sè khilaf ka'ènto dâri pribadi dân kaulâ. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng kaangghuy sebelum èakhirin, mè' pola bâdâ nek-onek otabâ usulan ngèrèng. Karna dakwah JPZ nèka terjun masyarakat terro ngaonèng, nah, tako' mè' bâdâ pertanyaan-pertanyaan otabâ usulan. Napa sè, napa kaangghuy entah itu tentang kifayah, entah anu ribâ pon. Enga' Lè' Mistari, usul Damar ampon laksana'aghi. Karè sèttong Damar ghi, Lè'. Oh, tang karè sèttong ghi Damar. Korang sèttong kaangghuy Damar sè keliling ketika darurat malem. Nèka ghi' ta' ghâbâyyaghi sareng ca-kanca. Karna ghi' sè mènta RT 28 sè tèmor. Oh, kabel polè nèka. Kabel sareng Damar sèttong, mon sè RT sè ghâmè' sè neng makam kanto. Mon sè mangkèn nèka 28 ghi' mènta duwâ'ân dâmar kassa' kaangghuy penerangan pemakaman umum. Bi' bulân dâteng pon ka 21 ghi'. 21 mènta duwâ'ân kèya rè bân muslimatan. Mènta duwâ'ân petteng kassa', Ustaz. Makamma petteng, kok sè lèbât ta' tako'. Dhâddhi mènta duwâ'ân kassa'. Bulân dâteng ka kassa', marè nèka, insyaallah, mè' pola bâdâ lebbina obâng, tetep mèla'aghi dâmar kaangghuy penerangan ketika malem bâdâ kifayah. Nèka kaangghuy ghâ-jâghâ. Ngèrèng mènabi bâdâ sè usulla, mè' pola bâdâ, terros sèra onèng bisa dhâddhi masukan kaangghuy pengurus JP. Mas, terkait kifayah jiyâ. Aku na marè kok ngomong kata melalui bidana ya. Nah, wong bâdâ-bâdâ ya masalah anu, Tad, napa? Masalah kaju, kaju anu rowa. Dinding arè. Dinding arè. Oh, berarti dinding arè. Namun diadakan dari apa bâdâ sapa yang di Oh, ngghi, ngghi, ngghi. Ah, berarti dinding arè. Idina Tad Marwi, kok setuju deh. Bagus sih, kok. Kennengnga kaangghuy anu bâdâ, mon RT sè ghâmè' bâdâ. Bâdâ tempat antu anu. Oke, dhâggi', berarti bi' anu ghuna. Manabi enga', anu, oke. Enga' kain kafan, biyasana mon rèng sobung omor, sèra sè mennuhin? Tuan rumah berarti. Sementara nèka, nah. Oh, Pak Tenggi. Oh, ngghi, ngghi, ngghi. Tenggi, nah. Pak Tenggi rè bâri' nutu anu. Tuh, papakkun. Kan anu, kan sobung ali arè pas sobung, maksudnya. Mon sè mangkèn untuk peralatan sè bisa penuhi ca-kanca rè bâri' nèka sè pon mellè, anu, batu nisan, patokan. Bâdâ kon Ustaz Misbah nèka. Ngara rè bâri' kanto pertamana nèka. Bulân 2 ta' kalèro. Ngara ghulâ mellè kalèma'an, ghi. Ternyata kassa' pon mellè 10 bighi', ghulâ ngaghâ' mellèya. Lao' mènta dâmar, pas. Dhâddhi burung sè neng makam umum kassa' lao' mènta dâmar kadâ'. Iyâ, ghulâ kassa', apa? Berarti anu nèka, berarti dinding arè. Sè otama dinding arè sementara nèka. Nanti dinding arè. Biasanya proses langsung ke pemakaman, ghi nanti dinding arè. Oke. Nah, sèra onèng bâdâ sè sampè' awakafaghi, "Cong, kon andi' bhungka kaju tong pogghel ghâbây dinding arè." Ah, kan saè, kassa'. Bisa, mudah-mudahan bâdâ, kassa' dhâggi' sama bâdâ kaju ta' èangghuy, nah, kassa' kaju bâ'-jubâ', kaangghuy dinding arè. Sèra onèng sè bâdâ sè niat asadhâka kèya. Kan ta' manapa ta' ghi. Tetep ghulâ sampèyaghi kaangghuy dinding arè nèka. Tetep. Selain dinding arè, napa polè? Oh, bi' kanu ghi, bi' kain kafan. Berarti dinding arè kain kafan. Memang kita sudah terprogram karena sè mangkèn nèka pon minim, kassa'. Palèng insyaallah kassa' sè untuk kifayah karè 250-an. Mè' pola dhâggi' bisa nyambung kaangghuy pembelian kain kafan, ngèrèng. Dibayangkan mon cita-cita sè rol èbâng per dusun kan saè, pon, sè rol èbâng. Ghi sama dhâggi' bulân dâteng mellè, ghi sè rol èbâng ghi lèma' kadâ'. Kan sopajâ adil, nah, kassa', sopajâ rata kadâ'. Dhâddhi sè konè' sè kèra rata ghânèka. Dhâggi' tetep sampèyaghi ghulâ. Cokop pon, ghi? Ghi korang lebbina nyo'on sapora, moghâ-moghâ membawa, anu, acara samangkèn nèka membawa berkah dan barokah dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Korang lebbina, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.